Nā, e pao ana ngā kanohi o ngā kaikaunihera Māori e kawe ana i ngā tūranga wāri Māori i te whakatau a te Minita i ngā take kaunihera, arā, a Simeon Brown, arā, kei te whakatū anō ia i tērā tikanga rā e riro ai mā te hapori e pōti mēnā ka tū he wāri Māori. Kei roto tēnei hiahia o te kāwanatanga i tētahi pire. E whakaae ana kia riro anō mā tēnā hapori, mā tēnā hapori e pōti, otirā e whakatau ka pēhea rā ngā whakahaere, ka pēhea rā te āhua ki runga i ō rātou kaunihera ā-rohe. Hei tā ētahi kaikaunihera, kei noho kāwareware, he utu nui ki te whakahaere pōtitanga pērā. Mehemea ka whakaae mātou kia mahia tēnei mea te referendum, ērā momo tono kua tono mai e te Minita, ka whiwhi ērā pūtea mai i whea? Nā te mea ia kaunihera kua rahi ake ngā rēti. Whakaaro ake ana ākene pea tēnei kāwanatanga hei kōrerorero ana ki a Ngāi Tātou o te iwi Māori. Pea i te tuatahi, ā, nō te mea koina te pūtake o te Tiriti o Waitangi, nē? Nō reira, me pēwhea ka taea i te kāwanatanga me ngāi tātou o te iwi, ā, ki te whakatinanahia i te Tiriti o Waitangi? Kua puta he tauākī i te kahika o Te Whanganui-ā-Tara i a Tory whānau, e kī ana kāre ia i te paku whai whakaaro ki te whakakore atu i te wāri Māori i tōna kaunihera. Hei tāna anō hoki, kei te tino māharahara ia ki te whai a tēnei kāwanatanga kia toro tō rātou mana whakatuanui ki runga i tētahi kōwhiringa nā ngā kaunihera tonu i āta whakarite i raro i te manapori o te hapori.